Ulit, go. Ano sasabi mo? Hello po, papalaro po kami. Oh, go. Gitna. Ulit. Gitna, gitna. Tanong lang sa gitna. Gitna. Yes. Gitna. Yes. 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 Gitna. Yes. Gitna. No. Gitna. No. Yes. Atay si Monik. Kitik. Gitna. Yes. Gitna. Yes. Gitna. No. Bilis. Gitna. Yes. No. Matikas si Monik. Kamay Gitna. ko naman yun, ma'am. Oo, matikan nga. Gitna. Yes. No. Gitna. No, gitna. Yes, no, yes. Yes, no, yes. Gitna. Gitna. Yes, no, yes, gitna. Yes, no, yes, no, gitna. Sobra si ate. Eh. Tatlo lang. Yes, no, yes, gitna. Yes, no, yes, no, gitna. Yes, no, yes, gitna. Dalawang yes lang. O, pitik si ate. Yo.